Longkathar arong amekar Hoinek kelong ajok puthot ingnam raikom saikhi aphan kepajir. Non apor monit monor kechan apor ahut ajok ingnam ajo an sitame cherai dam nangkok ajok habit ingnam ajo kedo kethak api atum sitame masap akatora do nangkoklo. Lapusonsi Phuloni constituency keparlo mate Dokmoka Forest Range keparlo Longkathar arong along inut Deboram Kathar pu abangphu mena ahem biri along hem arpong kasalokji pura arthem kethubom ahut labangso Hoinek api sitame arthem arong along pen nangklophit amat menmen kopi api lone pu amat nep ingnangdun chek pen puthot hem an vandetlo. Sita Kathar asangho abang kanghon kangjinso kethe thuparpik ajok puthot Dokmoka Forest Range keparlo Phuloni account beat asai hem along birta pi pen Phuloni account beat officer Ronju Kro sitame mena ari sangho atum aphan chetoidun pen Hoinek api aphan Phuloni account beat asai hem an pavandetlo. Beat officer Ronju Kro pen puthot pachini ponthu ateng ke bangso api aphan masap medical treatment pipon pen puthot range office along ansi pi pajir damthuji puta pachini ponthu. Phuloni pen Siva Bey, TK News. আজি ৰাতিপুৱা আমি 11টামান বজাত আমাক হেৰি লংকাথাৰ গাঁৱৰ পৰা শ্ৰী দেৱৰাম কাথাৰ ঘৰত, মানে তেখেতৰ বাৰীত এই লাজুকী বান্দৰ এটা পোৱা বুলি খবৰ এটা পালোঁ। সেই খবৰ পোৱাত আমি ফুলনি ষ্টাফ হৈ পেলাই গৈ উদ্ধাৰ কৰিলোঁ। অকণমান কষ্ট পাইছে দাঁতত অকণমান, সেইটো কাৰণে আমি এতিয়া ৰেঞ্জলৈ লৈ আহিলোঁ। আমি ইয়াত ফুলনি একাউণ্ট বিটলৈ লৈ আহিলোঁ। তাৰপাছত এতিয়া মানে অলপ ট্ৰিটমেণ্ট চিটমেণ্ট কাৰণে আমি ডকমকা ৰেঞ্জ অফিচলৈ তাত হেণ্ড অভাৰ কৰি দিম। এইটো ক'ত পাইছিলে আপুনি? অ', এইটোতো আমি তিনিজন মানে বাঁহ কাটিব যাওঁতে, বাঁহ কাটোঁতে মানে এইটো বস্তু ওপৰৰ পৰা পৰিছে মানে। তেতিয়া দেখিছোঁ তো এইটো বস্তু হয়, তো আমি প্ৰথমে কি বস্তু হয় নাজানে, কিন্তু ওচৰত যাই কিনে দেখিছোঁ তো এইটো বস্তু হয়, তাৰপিছত ধৰি কিনে আনিলোঁ আমি। পিছত অনাৰ পিছত এতিয়া ফুলনি যিটো ফৰেষ্ট আছে, তেখেতক মানে ফোন যোগেদি খবৰ দি সিহঁতে আহিছে, এতিয়া লৈ যাব সিহঁতে। এই লাজুকী বান্দৰটো কোনটো অঞ্চলত পাইছিলে আপুনি? আমাৰ ইয়াতে ফুলনিয়ে হয়। আমাৰ ঘৰৰ বাৰীতহে বাঁহ কাটিব যাওঁতে পাইছে। ফুলনি আমাৰ গাঁও, লংকাথাৰ গাঁও। লংকাথাৰ গাঁও ন? লংকাথাৰ গাঁও। Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen midu kerung aphai pabat nangji pu akemang ateng pen jasemet Duarbagori constituency angkang along sitame arphek amoholdar inut Martin Tokbi pu abangphu aphan arpu pekponlo. Lasonsi Duarbagori constituency keparlo Deihori Deithor angkang along jasemet arphek amoholdar Martin Tokbi sitame aning kachethe ateng pen Deithor along inut keche aso Hun Jaiswal lapen Deihori along inut Dadu Jaiswal pu atum aphan arphek kepanamji aphan sub contract piponlo. Bonta Dadu Jaiswal abang kedamtang aningkan ahut tebok terai kedo jasemet Deithor lapen Deihori along kedo arphek kachotiki arat atum ningkan isi angbong prengtu thekthedet pura penang an atum aphan ke ketheng kechok, bike keponpi lapen extremist a-case pabonsi aduk ta inghoilo pusi kephovek atum pen nangchethandun. Lapen Hun Jaiswal abang ke mesen pusi kepho atum pen ta thanpon. Bonta lapu Dadu Jaiswal abang pherangke athengno kaningjedun ateng ke neke nedai ave, Hun Jaiswal atum alongsi sai choklemdun chot. Ne ahoklo inut banghini Karbi aphan pasunglo sitame Hun a-ik nangketoisi ne keklem chot. Lapen Hun along sai keklemdun atum ta Karbi animsopi aphan ta kacholangremdet ta dolo puta nangthandun. Bonta hinhe nangbong langdamlote Karbi Anglong along beha nangchoklemdun chotsi Karbi animsopi aphan kacholangrem ketheng kechok extremist a-case haihui kipi ke Karbi aphan nanglangplotlo pusi havar arat atum pen ningjepon. Lapen moholdar Martin Tokbi sitame chelangdun pame nangji lapen keche aso atum aphan arphek abeha paklem longledet nangji pusi kethe kiding havar arat atum pen ningjepon. Deihori pen Amol Singti, TK News. মানে অজয় জয়ছোৱাল। অজয় জয়ছোৱাল ন? আপোনাৰ কাৰ্বি আংলং কেইবছৰ হৈছে বিজনেছ কৰা? মোৰ ইয়াত 23 বছৰ সোমালে এতিয়া। 23 বছৰ সোমালে ন? 23 বছৰ পৰা কিবা প্ৰব্লেম আছে নেকি? 23 বছৰ ভিতৰৰ পৰা আপুনি কিবা প্ৰব্লেম আছে নেকি? মইতো বিশেষ অসুবিধা একো পোৱা নাই, ইয়াত কাম কৰি ভাল লাগিছে, সেইকাৰণে ধৰক কৰি আছোঁ আৰু। কোনোবা আমাৰ কাৰ্বি মানুহ আপোনাক দিগদাৰ দিছে নেকি? দিগদাৰ তেনেকে দিগদাৰ পোৱা নাই আজিলৈকে। চবে নিজৰ মিলি জুলি আমি ধৰক কাম কৰি আহি বৰ্তমানো ভালকে কাম কৰি আছোঁ, একো অসুবিধা পোৱা নাই। আপুনি কি কি বিজনেছ কৰে ইয়াত? মই অকল ঝাৰুৰে কাম কৰোঁ। ঝাৰুৰে কৰে ন? বিজনেছ মানে মই নকৰোঁ, একচুৱেলি মই কাৰোবাৰ লগত আণ্ডাৰতহে কাম কৰোঁ। কাৰোবাৰ মানে কোন? সোণ জয়ছোৱাল। সোণ জয়ছোৱাল। হয়। এই সোণ জয়ছোৱালটো কাৰ আণ্ডাৰত কাম কৰে? সোণ জয়ছোৱালে নিজে তাৰ ককায়েকৰ লগত, মোৰ অলপ ৰিলেটিভে হয় সি। ঝাৰু কাম কৰিবলৈতো এজন মহৰদাৰ লাগে। মহৰ কোন হয় মহৰটো? মহৰটো এই বছৰটো মাৰ্টিন তকবি। মাৰ্টিন তকবি। আন বছৰটো? চেঞ্জ হৈ থাকে সেইটো আৰু, মানে কোনো হেৰি নাই, নিৰ্দিষ্ট হেৰি নাই। তেনেহ'লে আমি ইনফৰমেশ্যন পাইছোঁ আপোনালোকৰ বোলে আপোনাৰ ওচৰত যে আমাৰ বোলে নহয়, কাৰ্বি মানুহ যে আপোনালোকৰ ধাৰ আছে, আপোনাৰ ওচৰত ধাৰ আছে বোলে, এই ধাৰ তিৰিব নোৱাৰা বুলি আপুনি বাইক লৈ গৈছে আৰু কিছুমান মানুহ আপুনি ঘৰত বান্ধি থৈছে, মাৰপিট কৰিছে বোলে, সেই কথাটো কিমান নাই, সঁচা? প্ৰথম কথা হৈছে, মই মালিক নহয়, মালিকটো হৈছে সোণ জয়ছোৱাল। আজি কাৰ্বি মানুহক বান্ধি থৈছে, কিবা থৈছে, তেখেতৰ ঘৰত গৈ, তেখেতৰ ঘৰতে কামটো হৈছে। তেখেতে অৰ্ডাৰ দিছে মানুহজনক ধৰ, মই ৰাখি থ'বলগীয়া হৈছে। তেখেতৰ অৰ্ডাৰ মতেহে কামটো হৈছে। কাৰণ পইচাটো মই নাপাওঁ, পইচাটো পায় সোণ জয়ছোৱালে। বিদ্যা সিং তেৰণ বুলি ল'ৰা এজন আছে বালিগাঁও, ৰংচান্দিত। হয়, হয়। তেখেতে গৈছিলে, কিবা পইচা লেনদেন আছে, মোৰ লগত লেনদেন নাই। পইচা পায় সোণ জয়ছোৱালে। সোণ জয়ছোৱালে ৰাখি থ'ব কোৱাৰ কাৰণে মই ৰাখি থৈছোঁ। কি বোলে ৰাখি থ'ব লাগে? এই পইচা পায়, মালিকে অৰ্ডাৰ দিছে, ৰাখি থ, মানুহটোক ধৰি ৰাখ। মই ৰাখি থৈছোঁ। মইতো মালিক নহয়। বাইকখন আৰু আপোনাৰ যে যোনটো ইয়াত কাৰ্বি মানুহ বাইক আপুনি লৈ গৈছে বোলে, আকৌ সেইটো বাইক বিকি দিলে বোলে, সেই কথাটো কিমান সঁচা? নহয়, নহয়, বাইকটো একচুৱেলি মই, তেখেতে মোক দিছে, মই পইচা পে'মেণ্ট কৰিছোঁ। বাইকখন বনাই পুৰণা bike, number plate নাই, একো নাই বাইকখনত। পুৰণা যে পেলাই থোৱা বাইক এখন মই লৈ গৈছোঁ। মই তাত 12,000 টকা খৰচা কৰি পেলাই বাইকখন বনালোঁ। তেতিয়াহ'লে মালিকক আপুনি সমঝাই দিছে নাই, নাই, মালিকে মোক দি দিলে যে এইখন বাইক মোৰ কাম নাই, অলৰেডি ইয়াত মানে ইনষ্টলমেণ্ট দিব, বেংকৰ ধাৰ আছে বোলে, উইলিয়াম নাম, উইলিয়াম ছিগনাৰ। উইলিয়াম ছিগনাৰ। তেখেতৰ ধাৰ আছে বেংকত বোলে, এইটো বোলে চলাব নোৱাৰে, বাইকটো লৈ যাওক, এনেই বৰষুণত বেয়া হৈ আছে, লৈ যাওক। মই তাতে খৰচা কৰি বাইকটো বনাই মেলি দেখিলোঁ, মোৰ নাম্বাৰ প্লেট নোহোৱাৰ কাৰণে চলাব নোৱাৰিলোঁ বাইকখন, গতিকে বিকি দিলোঁ মই বাইকখন, কি কৰিম? সোণ দাৰ লগত কিবা পাৰ্চনেল আছে নেকি? পাৰ্চনেল বুলি কথা নাই, মই তেখেতৰ লগত কাম কৰিলোঁ আজি 20 বছৰ, 21 বছৰ কাম কৰিলোঁ। মই পইচা পাতি নাপাওঁ তেখেতৰ পৰা একো। পইচা নামত মানে খোৱা বোৱাটো পাওঁ। তেখেতৰ কাম নকৰাৰ কাৰণে ধৰক আজি মোৰ কাৰণে সি বদনাম উলিয়াইছে, কিবা উলিয়াইছে। একো কিবা কিবি দুশ্মন আছে নেকি আপোনাৰ? দুশ্মনী একো নাই, মই ৰিলেটিভে হয় অলপ চলপ। হয়। কিন্তু মোৰ লগত একো দুশ্মনী নাই, কিন্তু সেই তাৰ লগত কাম নকৰাৰ কাৰণে ধৰক সি মানে এইবিলাক বদনাম উলিয়াই আছে। ঠিক আছে। Hun abang ke mem na me kidi phap lo. Neliphan atheng hun abang. Lahenlo, ako neliphan abang ako nang kam klem pini, pu kam klem. Ahok thandetpo, hapu choi cheplok ra, hapu kiba henru jo pantha pu. Panlo. Henru ajo anta pannanglo. Pannanglo. Nangliphan aduk nangkanghoilo he. Pandet. Atangka ke la 14,000 ajoine pensi nangliphan aduk nangkanghoilo. 16,000. Atangka ajoine pensi nangliphan aduk nangkanghoilo he. Lake arphek pen ke dei. Arphek pen. Dei laso arphek apot abang ke nangli chitutelo pu alam chak do ma mate nangli pupe ke dei. Pupe. Dei laso aphreng ke ante ningkan ko-an bak dolo la nang ketute ke? Tute mo ningkan isivet angbong le he. Ningkan isivet angbong. Ningkan isivet angbong, anta la anta chonghong un-e dei le he. Penang tulo, penang anlo, penang amatsi ne tu thekdetlo. Mane arphek ke. Ta moning pen nangtupo pu ke nangli. Moning pen nangtupo pu ke alam chak ke dolo he dei. Anta pulo. Sitame la-an, an sitame alangtum chonghong un-e si la nangliphan nanglang apot pensi nareng huta nangpasolo ke dei. Amatsi ajo neli ako nangkathujuilo. Ajo nangkajuilo, anke neli hem ta chevang he. Mo he nangthun na pu basi ke neli kedam ke. Ha kemyong Dadhora. Dadhora la Ronjon, Prong Phong Bepari he dei. Hadak yang sini. Ante laso alam apot abang ke la nangliphan anchot ma mate kaprek amonit aphan lason kebi pu lason nangli karjudun long lason do ma? Bang kachini do ma? Karjulong abang ke neli thengno neli mek angden mate arjulongle. Ta hala hun atum thanlo ha Kensing bai ta pondet. Ako ha Bilijong bai ta pondet pusi arjulong he, ta neli mek hini pen thelong. Mane aphan ke lason police case kepi lapuson ta do pu laso alam apot ko-an ho? Oh, laso alam ta arjulong he, dadu abang he dei. Ako isi nangthan thupo netum arphek endam nong song thak. Dei. Arphek endamlo Singnarong. Singnarong ma le, Prong aber abang kumte. Labang case pikang det. Amatsi David aphan kiri, David ta hem do hai det le he. Case pidet sabe ajoine si case pidetlo. Amatsi ako damlem det la, la Rison Singnar pu hem he dei. Dak damlem detlo. Dadu pu mane konat asor ante la asor leng? La asar pisa pa binong ke Daigrum. Daigrum. Lake ilitum Karbi ma bang akhei lo ante? Bang akhei. Ante bang akhei sita ilitum Karbi Anglong la Karbi nangklem ke lapu Daihori nat ke dei? Daihori nat. Daihori nat. Arphek amohor dadu pu. Nangliphan hem pondet si nangliphan nangketheng pu laso aputhak rat aphan than pachini ma? Ko-an ahok laso alam? Ko-an ahok? Dadu choi nangplok-et nangliphan nangketheng pu labangso aputhak ko-an ahok than pachini ma? Neli ke ahok ke tang thandetpo he. Nelitum dak Lebonkhar along sajun vanglo. Sengera Hotel. Sengera Hotel sajun vanglo. Amat bai pen vanglo. Aphi ke dadu abang hala Jari Kiling pu chini ke dei nangtum. Lasi Jari Kiling pen dadu Abang gari keling aphan dam-etlo. Amatsi gari pen vanglo, nephan nangthekloklo, Singnar Hotel along. Amat lapen ako nephan theklok. Lason ita do, ita chet pen dak meso dopik dei, meso dopiklo, anke meso dopik aso ita chet pensi dak neliphan nang, ne nangtheng nangthengthe he. Dak na nangpilo. Ne nangtum nangdun nangpo. Apreng abangke 16,000. Mane 16,000. Ante laso apreng ke nanglitum tu-etlo ma? Laso apreng ketu abangke hunsi ne tupo. Pu alam le he. Labangsi nephan nangpondetlo, aning ikute chingki chingvai penlo. La chingki chingvaidet pen aphi ke, kopilo ma, ajo penang an neli nangkatlo hadak pen. Dak Monalisa. Monalisa pulo, hotel along an. Hotel along an nangkatlo. Anke aphi bai hum thomanglo. Bai hum thomanglo. La hun atum akorte, Dolot pu abang do. Dei, Dolot pu abang do lasi. Labang ako nephan nangponthudetlo. Neke-thong atum pachek si. Nangpondetlo hadak hem nangbikoklo. Nangbengcheklo he. Nike an lo te nangphan nangbeng? Nephan nangbeng mate arnisi ra ebela. Laso nangkebeng ahut an nangpi ma nangpi pen? Laso beng ahut mate arni ave an nangpi. Hok thangte po. Hala. La nangli tangka ke-en abangke kopi pensi tangka ke ke-enlo? Arphek pen. Arphek ketun ajoine le he. Lason arphek ke keloss ajoi pik apot. Tundetlo. Tundetlo ma nangliphan abang nangnepcheklo he? Nangnepcheklo. Nangreng nangpaso-o lason ta do ma? Oh, reng paso mate katang apot dei, nangthanthulang ho. Du nangli dadu along phreng kedo pu ajoine nangliphan bike pondet. Laso aputhak thethe nithan pachini ma? Ma ko-an ahok? To, aphrangsi nanglitum media atum neliphan, neli along humri kevang apot aphrangsi media atum aphan akero pilo. Oh, bangso alam ke ahoklo, nelitum aphrang pen business klembom, alang pen. Business klembom pen aphi sitame business along pulote asap o neli ta ahut pen phreng do ta doji, bang ta elong nangkelongji ta doji. Laso lo jo, amatsi laso alam pen ke kali sitame aphi abangke laso bike nangtum pondet pu nangkarju abangke alam abangke ahoklo. Kecheng abangke nelitum jirpo hisap pen alang vanglo, amatsi bike nangbonai pi pontha pu mane lodun plot. Aphi abangke alang bonaidet pen melo, vekbomlo alang. Aphi abangke nephan nangthanthe si alang abang non abangke jordet pu neli birta chelonglo. Lasi laso aphi pen abangke non abangke neta bike alar abang neta nangkokpo. Tangte labangso dadu ke Karbi Anglong nangkelo ke kopi a-business si keklem-ik? Alang klem la anchot alang 15-20 bosor bak dolo. Laso business nangklem, la arphek, sion a-business hedi. Lasi nangklem aphan kevang. Tangte lapuson nangliphan chot ma kaprek kaprek aphan ta lapuson kapasiksak do ma tangte? Do, labangke nephan chot kali hedi, ne karjulong ateng pulote netum Deihori a-partner ta lason thakthak ajhenga pen hala Relangso along Sing Ingti, non ke pastor si klembom bon. Laso pastor aphan ta ephong phreng ajoine pen alangphan nepponchek si alangtum arphek gudam along hithi ruyan bak kebeng pu alam ta arjulong. Lapen aphi thu dak netum Deihori Gudam Signal arong along matame la Babu Teron pu. Laphan tame isi extremist a-case pabonsi alangphan tame police atum nangpa-arrest akam ta klemlo. Laso dadu lo ke dei? Dadu lo. La dadu la ilitum Karbi Anglong ladak Duarbagori havar along nanglochok pen alangli la ilitum aphan mate Karbi atum aphan kopi kematha pensi lapu-an paklem longret, laso apot nangli thanji ma? Neli chini ateng pulote la lon alang jitu keklem ateng pulote ilitum aphan totally nang neglect asonsi ne bang mathalo. Athe ne klem sitame latum nephan thangnat nangchuki thekthe. Lason abostu si neli ta chematha damlo. Non neliphan ateng pulote. Si neliphan ta nangpherere pin, ilitum ahem alongsi vangsi ako ilitum ahem aphansi ako lason abostu nangkorilo. Pulote ilitum aphan ke thangta kali latum ke pu. Tangte ajat. Jasemet ke ante nanglitum kopilo kipu laso dadu aphan abang ke non? Netum chingvailo hedi, laso ateng pulote alang nangchingvai aphan vangji pulo sitame non ateng pulote vangvedetlo. Apotsi thangta nangbi thekthe pu abostu lo, seta